Jotono saimano je mondiro matai tongo hinui je sanatan dharmani. Hai hinui mondiro kwbangma borok thangui. Matai rok bo klaio matai rok pujilaio khulumlaio abo hai hinui kha khlailaiui. Phiaba tinini mondiro ang je kok sana thangui tongmani ar jagao khe matai kwrui phiaba ar jagao tongo mangkwthwi mang. Belai kheno kirimai sincha wana jangnai kok. Je jagao mandir songsajak ar jagani tolao ha bisingo bekereng mang burung mankha abo bo bwrwi rokni mang. 400-500 amo kahai bwrwi rokni mangkwthwi phobui ar jagao bekereng chanani nangkha. Sal 1995 ni simi 2014 ni bisingo Dokhin Bharatni kaisa belai kheno prasiddha mandir jotoni sai kotor ar jagao no ar jagani dharmasthalo emonje gotna gotinana nangkha. A gotna gotibaimani yagulo tabukbo a gotna no uansuka hangkai borok rok belai kheno wanajak laio tei a gotna no tabuk sukjora kebo phano pogui manya. Ar jagani sap saphai karmi borok sawi khnarika bo bini yakbai no 300 hoite 400 jona borok no maphop kahinui to abo bini samungse hingke o mangkwthwi borjagani tukha biyangni tukha o kok rungno sungra hingke bo se ulta bwthari kwlangjaknai abagui bo borok chikorni bagui kunu phano sungra kliya bo bini samung khlaiui tongkha. Mandirni ukolok phaisingo belai kheno siring sorok kirimai sincha kahai. Ayang phaisingo normal borok thangnani bagui ekdom mana khlaijak. Ar jagao thango a borok rok tei borokni logeo tongo kwrui bigra nok nukhungni bwrwi. Tei borokni logeo o kwrui bigra bwrwi no romui twlangmani tei o bwrwi rok no bo buma bupasok naphano naitokya khus phano khlaiya parani borok rok. को पहले मंदिर के रसोई या शौचालय के पीछे बने बंद कमरों में रखा जाता था। वहां उनके साथ ऐसा सलूक होता। Kok tumani bisingtwi saimanka je puila hingke bwrwi no tupaiui. Mandirni shauchalai eba khiba toilet tongo ar jagao toni rwo ar jagao tonimani yagulo borok no emon je torchar rwo a borok rok होता जिसे इंसानियत शब्द से कोसों दूर कहा जाएगा। je amo hai torchar rwo amo hai torchar পশু পাখি rok phano maniana. Keboni kheba sagori kwrui klaijak keboni kheba mwkhang khamjak keboni kheba yak baijak keboni kheba mogol chimi kwsung khlaiui thwina chimi baki ungjak amo hai khlaiui amsike torchar o amo hai khe khiklaiui tonio tei amoni bising o bwrwi rok no jephru romphre muchungo apru thangui romphreui berai rwio. Omo haike kwthang tongbo kwthwi baksa khlaiui o bwrwi rok no amo haike harassment khlai torchar khlaiui beraui tonio phiaba o bwrwi rokni kheba phano khus khlainai kwrui. Oko kubui lukurokni bwskango jephru nungnani nangkha ar jora 2025 ni July o kaisa ar jagao saphai karmi media tei kurto thangui joto kok khurchaui saika o kok rungno khwnamani yagulo ar jagao paragana gini tongnai rok joto belai kheno wanajak laikha. Bo kurto tei social media rogo nugjagui saka je bo 20 bochor jora buini dagi mung tei kirimung bai ar jagao burung bwrwi no maphopka bongni kabrastano borok no maphopka hini saka kirimani bagui khorangti saragya hinui. Jodi o kok no tui mana khlaika hingkai bono tei bini poribarni bwsabwtwi rok no bo omo haike no bwtharwi kabrasthano torchar khlaiui phobui rwnai hinui dobgirio hai hinui sama bai bo kunu khorangti saragya wngui boni je mote khlaiui samung khlaima tongo. A saphai karmi sawi khnarika 350 ni sai gilama bwrwi rok no ar jagao maphopka hinui.
Te baksa kwthwi no hingangke sobo sokka te baksa no hingangke ma phopka hini sakha. Te baksa kwthwi no hingangke kerosene te ri rogo bolui paper rok sogui taya rok sogui porjonto ma sokka tamni hingangke thwi thangmani mangkwthwi manmani yagola phano khamya rok wngui o chehra no sininani ta nangthon hinui amo haike sokha. Poila puruk ni bagui kurto boje puru kaisa kongkal no khwsawi tokha a puru kurt bisingo joto borok no siring sorok wngui krima sinjak najara wngui thangka a kurt bisingo jotono nilar wngui thangbaika a kongkal no nugui. A kongkal o nukha kongkal o school dress ni shirt simi kanjak tei bisingni undergarment rok kwrwi kuno phano kwrwi amo bo cherrai bwsani se omor soksiyani kongkal. Omo kahai rok no nugui kurt ni borok rok belai kheno warajak laikha tei mokol muktui kok laikha. Tei khaklam ni bekereng rok bo paijak je borok lathi riwi rogo swbaima hai tei bokrok ni chela rok bo kepekjak. Jemon boro atra rok bai togui phatirima kahai wngui tongkha. Puila mangkwthwi kongkal manamani abono proof. Tei a borok sawi khwnarika bo kubui kok no joto lukrok rok no sana thangka hingke bono sikri sokrok khlaiwi paribar rok no bwtharnani hinui sikri o haini bagui bo kuno phano khlairaikya mangkwthwi berai rwphaikha hingkangke bo abono nilar khlaiwi phobwi paio bini abo samung kahai khe. Haikeno bo kirijagui kuno phano sarakya nilar tongui ma tongkha sal 2000 simi 2020 sora school ni tei nabalik checherai rok tongnai para rokni lapata wngkha phiaba a lapata wngmani kuno phano khoj khobor kwrwi borjagao kwma biyang gothang tei sabo tlang. Aboni bisingo 70% no cherai rok kwma mani kebo FIR bo khlaiya tei police rogo phaiwi complain rok bo khlaiya nabo naitokya. Jefuru NGO rok school nursery tei primary ni cherai rok jefuru kwmao abono twiwi jaj partal khlaina hinui ongkharka hingkangke montri kotor tei news channel media rok o kok no twiwi phobwi rwo tei domki rwo omo hai ta khailai samung ta naitokdi hinui omo hai samani bagui borok bo nilar wngui ma thango. Jefuru sapai karmi joto kubui kok saka afuru CBI tei rajya karmi rok tei sorkar rok joto wanajaknani nangkha bini kok no khwnawi. Bo je jagao phopka ar jagao twlangui joto surak phunukha tei ar jagao ha no khudai khurui bo nainani sakha tei abo samani yagulo khubo khurkha ar jagao khurmani yagulo mankha kwbangma kongkal bekereng rok. Ar jagao mankha kongkal ni bade bo mathiya baijak ri bwkhnai tei bwrwi rok ni kanjaknai mathiya tei baksani kheba kaijajak rok ni mangalsutra omo kahai rok bo mankha. Omo haike no tabuk sukjora bo joto proof rinani bagui phainai rok 11 jon gawa amborok jotono thwibaikha je nukjagui phainai rok baksa keba kwmawi thangka baksa keba accident wngui thaika baksa keba sori hamya rok omo haike mang. Tabuk sukjora rang bai phopjagui jati dharma bai o kok rok no twiwi 300-400 jona borok thwima no phopjagui no tongkha.